O, mo, o, so. Ano? Oh, kana. O, so. Oh, sige, kana. Mo, Oh. Ibam lagi. aso. Unsa ni? Ay, sa. Unsa ni? Ha? Kana. Ano? Oh, kani, kaduha. Sa. Mo. Ah, O. Si. Ay, so. oh, kana. Kani, unsa ni? Kana. Mo. So. Mi. Mo. Sa. Mo. Unsa basaan ng tulo? Kana ang. Oh, unsa ni? Oh, ang na kay maniha ang. Sa. Di kani ba? So. Oh, unsa na? So. Oh. Ano? Oh. Mo. Oh. Si. So. Oh. Ha? Oh. Uy. Ma. Oh, kani unsa ni? So. Oh, maso. Oh. Namay ao. Maamo. Oh. Oh, very good. Are? Oh, kana na sad. Ari dito? Diri balik ari. Dira oh, kari babaw. Ha? Kani sa babaw kani. Kanay? Oh, kana. Dili eh. Mano. Ay. Ano na American? Oh. Unsa basa? Itudlo. Sige basa. Kani? Oh, kana. Basahan na kana. Dili uy nam ni unsa na pagbasa ang Ay. Amo. Oh, very good. Oh, sige sunod kaduha kana. Ma. Oh, very good. Kana. Kani? Oh. Uso. Oh, very good. Oy, bo, sige. Kana. Ni. Mo. So. Ay sa. Oh, very good. Kana? Oh.